Nadungungan ka lugod. Para kuya ako. Wala kang gamit tanong na. Hoy, manglibok ninyo. Anyway, di ka nag-ganaan. Hindi mo sa parokya. Tapos si Genesis. Tapos si Jasmine. Kaso na dyan sa laog. Ay, sorry na dinawag kami. Tapos sabi ni Jasmine, Sabi, abot ang mic. kaya yan. Alpina. Sige, lugod. Ibuan tampagi. Sabi ako. Kapos may pagi. Malinig na pa. Si Hanay yun. Tinelli! Saan ka? Ano sir, kung itatakulong ko? Ayan man lang. Di lang, pero na ganyan ko. Itutukot ko lang sa speaker. Dai, harare, tabaka maeko. At ito na lang sa row. Di ko tapos. Ano yung magtago? Okay. Naka-live na? Okay, nandito po tayo sa bulwagang pambalitaan ng ABS-CBN. Uy, kuya, nakalive siya. Genesis, naka-live. Don't bluff me ha, umako sa mood. Uy, paki-silent. Alan be? Yung kaparotar. Santi Ioannes et Jacobe, ora pro nobis, Sancte Mater, ora pro nobis, omnes sancte apostoli, ora pro nobis, Sancte Mater, ora pro nobis, Santa Maria Magdalena, ora pro nobis, omnes sancti discipuli Domini, ora pro nobis, Sancte Stefane, ora pro nobis, Sancte Ignazio, ora pro nobis, Sancte Coricate, ora pro nobis, Sancte Justine,
Santa Teresia, ora
gabos. Salutaris hostia, Viceli pandis hostium, bella premuntos stilia, darobor fer auxilium, unitrinoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. Mga tugang, wantang pinagkaroon niya kan simbahan, ang solemnidad kan Corpus Christi. Kita inaalok ni mahal na Diyos na iban siya bilang sa iyang mga dayupot na amigo sa pagpamibi. Kaya ngunya nabanggi, nagkataripon kita sa tubang kanbal sakramento, kan siyang tunay na presensya, kaning pagnilaan niya to ang satuyong mga sadiri, kasin pakusugon ang satong pagtubod, lalo na sa banal na hawak ni Jesus na satong kagurangnan, nan sa iyang kapestahan, sa tuyang pinag-uumangon niyan. Kagurangnan ni sa Kristo na yaon sa Eucharistia, sa kapakumbabaan, minadulog kami sa imo, taning ibanhan kangunyan na banggi. Siri na si Pedro, Santiago, Asinawan, nagdangog kan magsabi ka, madya, ibahan nindo ako. Nadawag mi na ang boses mo, asin makbot na ibahan ka, asin magdanay na harani sa imo. Day pasana na haloy, itinaumo ang sa imong hawak, asin dugo, bilang kakanon din buhay kan kinaban. Ngunyan ang sa imong presensya, sa iyong pakisumaro sa muya, kami nagtutubod sa imo. Ikatunay ng God para sa muya, tugot na kami magdanay sa imo, siring sa mga dayupot mong amigo, kami nagugutom sa imo. Dakol ang daing nakakambitbit sa imo, dakol daing paghingowa, namamot sa imo. Alagad dawa parupano, buot nin gabos na tabo, na mamatayan ang presensya mo duman sa hardin, na mimibi ka para sa gabos na tao. Ngunyan na banggi, buot niya mo na mamibi sa kaibahan mo, asin ang bilog na adoradores sa enterong Pilipinas, siring man sa bilog na kinaban, para sa intensyon kan sa iyong mahal na puso, asin mga pangaipo kan simbahan. Kaiban ni Pedro, Santiago, asin Juan, buot niya mo na magdanay na harani sa imo, siring sa inda, minadulog kami sa imo, para ang sabong mga kaluyahan, mga kasaklan, asin mga kahagadan. Sa tuwing ipabi ang sa itong mga personal na kahagadan. Kay babing namimibi, iyo sa Baran Maria, Nuestra Señora de la Porteria, ina nin Diyos, ina nin simbahan, asin ina man niya mo. Siring man kay banyamo si San Jose, asin ang gabos na mga santos, asin adoradores na yaon sa langit. Sa paagi ninda, buot ming ipaabot sa imo, o Heso Kristo sa mong kagurangnan, ang gabos niya mong pamibi. Ika na nabubuhay sinagahari, kay bakan Ama, asing kan Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing katapusan. Amen. Matindo po ang gabos. Habang gayon, kan buhay
nato nagsusubay nin karahayan sa ngangalasan balaog ni Jesus tabang sa to amamis na nagtiripon ikanan in kaburonyugan iulitan Diyos nagdalaw nakihirasaro pamanggihan umawon ka Diyos sa sakramento umawon kan gabos na tawo umawon ka kan Pilipino sa kaburonyugan ampunon mo umawon ka Jesus sa sakramento umawon kan gabos na tao umawon sa ampunon mo. Man kabarangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kandal ng Ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Mga aki ko, dikit na sa ng panahon, akong makakaiba nindo. Hahanapon nindo ako. Alagad sinasabi ko sa indo ngunyan, ang sinabi ko sa mga Hudeyo, na ikaw makakaduman sa padudumanan ko. Tinatawan ko kamo nin bagong tugon, magkaminrootan kamo, araw kan pagkamot ko sa inyo. Kung magkaminrootan kamo, maaraman kan gabos na kamo mga disipulos ko. An Marina Bareta kan satuyan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa paghurupurop kan tataramo ni Diyos in personal na pamiti.
Tay na umaw ang sa imong ngaran, hulit na daika, marahayon. Asin nagangalas ang sa imong mga ginigibo. Mag-awit sa kagurangnan, asin umawon ang sa iyang aran. Aroal daw ipagrukyaw ang sa iyang kaligtasan. Sa hade ning gabos na panahon, na daing kagadanan, asin daing naihiling. Sarosa ng Diyos, mapasaiya lugod ang kamuan, asin kamrawayan sa panahon na daing katapusan. Banal, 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 kagurangnan Diyos na may kapangyarihan kaito, ngunyan asin sa maabot. Sa iya na nagtutukaw sa trono, asin sa kordero. Mapasaiya ang kamuan, ang kapangyarihan, asin kamrawayan, sa panahon na daing kasagkuran. Maninigong gayo sa korderong ginadan, na mag-ako kan poder asin kayamanan, kadunungan asin kapangyarihan, kaumawan patin kamurawayan, na daing kasagkoran. Kagurangnan, tabangan mo kami na mamot sa imo, lugod mamatayan ang sa imong presensya, sa sambuyang pagkami narootan. Kagurangnan, sa sambuyang paglakaw, lugod ang sa iyong mga tugon, ang daray na utubon. Itaw mo sa mo ang grasya, tanim maging marahay na mga disipulos. Amen. Si Jesus nangako sa tuya, na daig niya kita pababayaan ng mga ilo, asin pinatotoohan niya ang sa iyang tataramon. Siya danay na yaon sa Eucharistia, sagkod sa panahon na daing katapusan. Kagurangnan Jesu Kristo, namutan mo si mong banwan, sa Eucharistia itinao mo, ang pagkamot asinan buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sa sarong hawak, nin kagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asinakoon. Kurangdan Jesu Kristo, tinugdaw mo ang katawuhan, sa sakramento na tinugdas mo, nagtao sa tunin kaligtasan. Sarong tinapay, sarong banwaan, sa sarong hawak, bago ang sakramento mamurawayon, sa tuyang kamutan asinakoon. Kagurangnan Jesu Kristo, na nagpara nin mga kasalan, ang simong hawak asin simong dugo, buhay na daing kasahagkuran. Sarong tinapay, sarong banwaan, sa sarong hawak, ang sakramento mamurawayon, sa tuyang kamutan asinakoon. Ang kagurungan mapasa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagpasok ang banal na Ebanghelyo, susog kay San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan.
Pakataram kay ni Jesus, nagtingkalag siya sa langit asin nagsabi, Ama, nag-abot na ang oras. Pamarawayan sa imong aki, taning pamarawayon ka kan aki. Huli ta tinaon mo ang aki in kapangyarihan sa gabos ng mga tao. Taning magtaunin buhay na daining katapusan sa gabos na itinaon mo sa iya. Ang buhay na daing katapusan iyo ini, na mamidbidan kaninda. Ang iyo sa ng tunay na Diyos, sa si Jesucristo na sinugo mo, pinapamurawi ta kadigdi sa kinaaban. Tinapos ko na ang ipinagibo mo sa ko. Kaya Ama, tawan sa ko ngunyan ang kamurawayan, na yaon sa ko kan kaiba mo akong, bago lalangon ang kinaaban. Ipinabitbit na ka sa mga tawong itinaw mo sa ko, halis sa kinaaban. Sirdiri mo sinda, danga itinaw mo sinda sa ko. Kinuyog ninda ang mga tataramon mo, ngunyan, aram ninda ang gabos na itinaw mo sa ko, hali sa imo. Itinakdok ko sa inda, ang gabos na nanugdan ko sa imo, asin inako ninda. Aram maninda na ako, totoong gikan sa imo, nagtutubod sinda na sinugo mo ako. Ipinabibiko sinda, bakong an kinaban. Kundi ang gabos na itinao mo sa ko, huli ta sinda sa diri mo. Ang gabos na sa diri ko sa imo, ang gabos na sa diri mo sa kuya. Payo na ako sa kinaban, alagad mawalat sinda sa kinaban. O banal na Ama, huli kan kapangyarihan kan sa imong ngaran, pangatama na ang mga itinaw mo sa ko, kaning magkasaro sinda, siring na kita saro. Kan ako kay bapaninda, ilindi kay kusinda, huli sa kapangyarihan kan ngaran mo. Ang ngaran na itinaw mo sa ko, binantayan ko sinda, asin mayo sinda, ginawara. Pera kan saro na talagang mawawara, taning mautuban kasuratan. Alagad ko niyan, mabiyan na ako sa imo, sinasabi ko na ang mga ini sa kinaaban, taring mapasinda ang kapanoan din kaugmahan na nasa sako. Itinakdo ko sa inda ang gabos ang sa imong kataramon, alagad ikinaungis sinda nin kinaaban, huli tabako sindang taga-kinaaban. Siring na ako, bakong taga-kinaaban. Dahil ko hinahagat sa imo, nahalian mo sinda sa kinaaban, kundi itikay mo sinda sa maraot. Bako sindang taga-kinaaban, arog sa ko na bakong taga-kinaaban. Pakabanal mo sinda sa katotoohan, ang tataramon mo katotoohan. Sinusugo ko sinda sa kinaaban, arog kan pagsugo mo sa ko sa kinaaban. Huli sa sinda, kinukonsagra ko ang sakong buhay, taning sinda man makonsagra sa katotoohan. Bako sa nasinda ang ipinapamibig ko, ipinapamibig ko man ang mga minatubod sa ko, huli kan ipinahayag ninda. Ipinapamibig kong magkasaro lugod sinda gabos, siring na ika, Ama, yaon sa ko, asin ako yaon sa imo, asin sindaman, maging saro sa tuya. Taganing magtubod ang kinaaban na sinugog mo ako. Itinaw ko sa inda ang kamarawayan na itinaw mo sa ko, aning sinda maging saro, siring na kita saro. Ako yaon sa inda, ika yaon sa ko. Nganing sinda maging saro ng God. Ang paging ining, maaraman kan kinaban, na sinugo mo ako, asin namumutan mo sinda, siring kan pagkamot mo sa ko. Ama, mawat ko na sindaman, na itao mo sa ko, makakaiba ko kung sain ako. Nganing mahiling ninda ang kamarawayan, na itinao mo sa ko. Huli tanamutan mo ako, bago lalangon ang kinaaban. O amang matanos, day kamitbit kan kinaaban, alagad mitbit na ka. Aram kan mga ini na sinugo mo ako. Ipinamitbit na ka sa sainda, asin padagos na ipinapamitbit. Kaning ang pagkamot mo sa ko, mapa sa inda, asin ako, mapa sa inda. An marin na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matuko po ang gabos sa pagurupuro pagtatat ng Diyos asin personal na pamibig.
Sa tuyang minadepende kung ang mga pamibig na Kristo pangyayari. Ano ang hinihingawa daw? Ano naghihingawa daw kita? Nagibuhon ini. Sa lamang kasimbagan ng satong pag-umaw, dangugaan sang pamibig o kagurangnan. Dangugaan sa mong pamibi o kagurangnan. Panganing ang gabos na inaapod ng kagurangnan sa pagpadi, dai magbinog sa saindang pangapudan. Dangugaan sa mong pamibi o kagurangnan. Panganing ang gabos na naghahanda sa pagpadi, magdanay sa paglingkod sa imo, asin sa banal mong grasya. Dangugaan sa mong pamibi o kagurangnan. Panganing ang mga kandidato sa pagpadi, dahil madawag kang spirito ni materialismo. Dangugaan sa mong pamibi o kagurangnan. Dangugaan sang pamibi o kagurangnan, taning ang simbahan dahil na maghiro, taning madiskubre, asin mabilog, nin sinserong bokasyon. Dangugaan sa mong pamibi o kagurangnan. Mabibig kita, tawan sa mo o kagurangnan, ang dakol asin maray na bokasyon, taning ang banwaan ng Diyos, sa pag-ataman kan sa mga pastor, makaabot sa sabsaba nindayng tapos na kaugmahan. Ika na nabubuhay sinagahade, kay bakan Ama kasing kan Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Pagkaabot ng kurangnan sa Ardenin Olivo, kay baan sa tulong piniling mga apostoles, tulos-tulos siyang naglaog, asin nagpuon nan sa iyang pagsakit. Pagkalihis ng 2,000 taon, ang tataram ng kagurangnan, nadadangog pasagkod ngunyan, sa paagi kan espesyal na mensahe ng ngunyan. Sa kisay pa kami maduman, kagurangnan. Yaon sa imo ang mga tataramon, nin buhay na daing kasagkuran. Ikan tinapay nin buhay, an minakakan sa imo, dai magagadan. Sa kisay pa kami maduman, kagurangnan. Yaon sa imo ang mga tataramon, nin buhay na daing kasagkuran. Ika ang liwanag nin buhay, ang minasunod sa imo, dai mawawara. Sa kisay pa kami maduman, kagurangnan. Yaon sa imo ang mga tataramon, nin buhay na daing kasagkuran. Ikan sa muyang paglaom, an minatubol sa imo, bubuhayon mo liwat. Sa kisay pa kami maduman, kagurangnan.
sa imo ang mga tataramon nin buhay na daig kasaguran. Ang kaguranan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan balang Ebanghelyo, susog kisan Mateo. kamuruwayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos nindang mag-awit nin himno, nagduman sinda sa bukid nin mga oliba. Ipinahayag ni Jesus ang pagnigag ni Pedro. Dangan sinabihan sinda ni Jesus, ngunyan nabanggi, kamagabos mabaya sa ko. Hulit na nasusurat. Gaganunon ko ang pastor asin magkakawarak ang mga karnero. Alagad pagkabuhay ko liwat, maduman ako sa saindo sa Galilea. Sinabihan siya ni Pedro, maski ang gabos magbaya sa imo, dayta ka ng gad babayaan. Sinabihan siya ni Jesus, sa katotoohan sinasabihan ta ka, ngunyan mismong banggi, bago magturawak ang manok, 3 beses mo na akong dinigaran. Nagsimbag si Pedro, dayta ka ng gad dinigaran, maski pa ako magadan kay iba mo. Siring man ang sinabi kanibang mga disipulos. Nagduman si Jesus kay iban sa mga disipulos sa lugar na inaapod Gethsemane. Sinabihan siya nindang, digdisan na kamo, namimibi ako duman sa oroinutan. Ipinagbaya niya si Pedro sa kaanduhang aki ni Zebedeo. Nakamati siya ni 11 kamunduan asin kaorasaan. Sinabihan niya sinda, makuringgayo ang kamunduan ko na halos ikagadan ko. Digdisan na kamo asin magpukak sa kaibahan ko. Nag-oroinutan pa siya, nagdapa sa daga saka namibi. Ama ko, kung mahimo pa sana, palisa sako ang kalis na ining. Alagad ba kung ang kabutan mo ang kuyugon? Dangan binalikan niya ang tulong disipulo. Alagad, inabutan niya sindang turog. Sinabihan niya si Pedro, day kamo, makakapagpuka, insarong oras sa kaibahan ko, magpuka kamo, asin mamibi, taning day kamo madaog ng sagot. Andam ko ta na ang spirito, alagad ang hawak, maluya. Sa 2 beses, naghalis si Jesus asin namibi. Ama ko, kung ini day pwedeng makalihis na day ko inumon, kuyugon ang kabutan mo. Binilikan niya liwat ang mga disipulos, alagad na abutan na naman niya sindang turog. Dahil sinda nakamuklat sa pirot. Binayaan niya liwat sinda, dangan iiba siya ng 3 beses kan parehong tataramon. Dangan binilikan niya ang mga disipulos asin sinabihan, turog paliwat kamo, nagpapahingalo pa kamo, hil nga ang oras dumatong na. Asin ang aki din tao, itataw sa kamot ng mga parakasada. Bangon na kamo, magduman na kita. Uyan na ang mapasluib sa ko. Dinakop si Jesus, nagtatarampa si Jesus kan mag-abot si Judas, saro kan 12 disipulo. Kadakol na tao ang kaiba niya na may darang mga espada saka mga pamakol. Sinubos sinda kan mga puon na padi, asin kan mga kamagurangan kan mga Hudeyo. Tinawan sinda ni Judas tin sarong tanda. Anhadukan ko iyo iyan. Dakupon nindo siya. Dinulok niya tulos si Jesus asin sinabihan, maray na banggi maestro, dangan hinadukan. Nagsabi si Jesus, katuod, tak daw tauya kadigdi. Dangan dinaguso si Jesus kan mga tao. Dinakop asin pinagulan nin maigot. Alagad naghukot kan espada niya ang saros sa mga kaiba ni Jesus. Asin tinagbasan uripon sa langkaw na padi. Napalungan ito in sarong talinga. Sinabihan siya ni Jesus, sarong espada, sarungan ang espada mo. Hulit na minagamit in espada,
magagadan sa espada. Day mo aram na labi sa 12 batalyon na anghel na ipapadara niya tulos sako. Alagad, kung gibuhon ko iyan, paanong mautob ang kasuratan na nagsasabing, iyo ini ang dapat mangyaring. Dangan, sinabihan ni Jesus ang mga tao, kaipuhan pa daw na magdigdi ka mong may darang mga espada, saka mga pamakol, nagrobaga ako sa rong bandido. Aroal daw, nasa templo ako, sa pagtukbo, alagad kainin do ako, dinako. Alagad ang gabos na ini, nangyari nga ning mautob ang sinurat kan mga propeta. Dangan, biniyaan siya kan gabos na disipulos, asin nagturulag. Ang marin na bareta, kan sa tong kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po.
iba ni Pedro, Santiago, at Juan, inalok kita ni Jesus na ibanan siya, ngunit pangging. Madya mga adoradores, eksaminahon taan sa tong sadiri, sa tubang ni Jesus, nangunyan, huli sa sayang pagkaharap, pasiring na sa iyang kagadanan. Huli sa pagkamot sa to, kaya madya, gibon niya to, ang maligong panuga in pagbabago. Igurahaw kandila ko ang kamarawayan in sa kong paratubos, iparokya ang misteryo kan siyang hawak kasindago. Hade na hali sa banal na tulak, alagad nakadestinong magadan, taring iligtas ang kinaban. Naghilig siya sa kinaaban bilang tao, namundag sa malinigo na virhen, nakisumaros sinagtanom kan similya ning katotoohan, dangan dinapos niya ang buhay ning kasakitan. Bilang pagsunod sa kaugalian kay ito, siya nagsisilbar kan Pasko, kay baan mga amigo, kandanggi man sa nang ito, taring ang mga tugang pabasugon, hawak niya ay dinusay bilang kakanon. Ang tataramon na ni tao, siring na ang tinapay na ginhawak, ang arak na gindugo niya. Sarong katotoohan na masakit isa puso, alagad kung igwaning pagtubod, siya madaling makakanood. Buhod sa pagsamba sa Eucharistia, taning makakuha din bagong grasya. Libos na pagkukulang, mapapanuan, kung ang pagtubod, bilog, asin, puso. Sa daing tapos na Ama, siring aki na nagahade, kay baan mamuraway na espiritu, lugod an onra, bendisyon asing kaligtasan, mapasamuya, siring man ang daing tapos na kamurawayan. Pagdamawon niya to ang dal na hawak, mahal na dugo ni Jesus. Namundag sa Birhen na ina, tani maghati sa kinaban. Alagad dapit, bigyan ng magadan para iligtas ang katauhan. Mamibi kita, kagwagnan sa kadakol na beses, ikasamong pinagnigaran, alagad akulman na beses mo kami pinatawad. Tawan mo kami nin kusog din hawak asin spirito, tanim baging pusog kami sa oras din mga kasakitan. Lugod, an anuman na sa mong gigibuhon, maging paagi para ikasamuyang mas mamutan. Amen. Daing sisay manan nabubuhay para sa sadiri lamang. Daing sisay manan nagagadan para sa sadiri lamang. Kita gabos may paninimbagan sa lambang saro. Kita gabos tiniripon ng Diyos sa pagkamot. Kapagnan, day pagtaguti na malingawan mi ika, nagtuman sa kagadanan huli sa imo. Hinahagad niya mo kagurangnan, hinanyuga kami. Pahilingan sa mo sa Santa Misa, na iyo ang nagpapagumdam sa mo kan sa iyong pagkagadan, taning iligtas kami sa kasakdan. Hinahagad niya mo kagurangnan, hinanyuga kami. Tuguti kami na kaiba ang sa imong sakripisyo, idulot niya mo ang sa mong aral-daw na trabaho asin sakripisyo, taning mapanahon niya mo ang inahagad kan sa imong pagsakit, para sa kaipuhan kan sa imong hawak na iyo ang simbahan. Hinahagad niya mo kagurangnan, hinanyuga kami. Sa paagi kan partisipar niya mo sa imong kagadanan sa komunyon, lugod magpartisipar man kami sa imong pagkabuhay liwanag. Hinahagad niya mo kagurangnan, hinanyuga kami. Mamibi kita. O Diyos, sulit sakramentong ini, danay nauya sa mo ang pagrumdum kan sa iyong pagsakit, asin pagkagadan. Taning tubuson kami sa kasalan. Lugod galangan niya mo ninigot sa buot ang misteryo, kan sa imong hawak asin dugo, taning mamatayan niya mo ang epekto kan sa imong pagtubos. Ika na nabubuhay sin nagahade, kay bakan Ama, sa pakisamaro kan Espiritu Santo, sagkod paman. Amen.
Maluhod po ang gabos. Tantum ergo sacramentum noeneremur cernui et anticum documentum novo cedat ritui Praestet fides supplementum sensum defectui genitori genitoque lauset jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo prestites Deis, Omne delectamentum in se habente. oremus. Deus qui nobis sub sacramentum mirabili, passiones tui memoriam reliquisti, tribue casumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iugeter sanciamus, qui vivis in regnas in saecula saeculorum. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Sin sa imong espiritu. bendisyon ka makan Diyos na makakamhan, anama, asinan aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Laka kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine.